îta. Avca ca park o. Bira ma bi xeyr. Xeyr, ser bira. Se kena, wes a, rind a? Rind o, sağ ol, se kena, rind a? Allah razı olsun. Xeyr ama. Evet, eta kotî yo îta? Ma rê tenê nas kerdene. Asma Köprü. Asma Köprü. Virende Cave bî îta, dewa Cave. Nika mektebê Cave ma kerd lokonta. Kerd lokonta. Bîyo ra ya kî? Kerdo ra. Kerdo ra, nika ra bîyo ra, nîyo? Ca zaf rindek o. Tera mi dî, zaf rindek viraşt, hona gurînê sima. Ha, gurîme. Gurîme, şima rê qat keme, çi esto, çi çin o? Ayta rê kuna awe? Jêde ra wana. Nîyo? Kes xo nêkeno, wana metre ra jêde ra. Namê xo Asma Köprü, he? Asma Köprü, he. Asma Köprü, tamam. Ha, qurdu. O, xalîyo surik sima fişto ra? Tabii. Nîyo? Tabii, tabii. Oo. Milet ma ra yürü diye. Ya. Aha. Ha, awa Muzur. Ya, yena, Muzur nîyo, ta Pulê Mîr Vadisi ya. Pulê Mîr Vadisi. Pulê Mîr Vadisi. Muzur. Ne? Muzur. Muzur cêr o, nîyo? Hadi, Pulê Mîr Vadisi. Ha, hawa Pulê Mîrî wa, ha. Aynı sen o. Peki, ta kotî ra nêjdî yo? Ta Pulê Mîrî ra nêjdî yo, ta Wertê Pulê Mîrî û Dêsim der o, ya? Nazmîye ra, Qise ra nêjdî yo, Dêsim ra nêjdî yo. Werte der o, tam werte der mi, he? Ya. Werte der mi. Yürü baseno ya. Yol ayrımı ya Nazmîye ra ta 8 kilometre. Ya. Tunceli ra ta 28 kilometre. Sima xeylê emek da ci. Ya, tabii. Emek xeylê tabii. Emek mebo, doğru nêbeno. Ya, tabii. Ta kere rindek hona. Hona serno dena beno rindek. Xezanîya beno kewe. Nîyo? Tabii, tabii. Diyorum ya, çim dam, ne yapıyor? Hani tam gurine. Ayta, eta beno çi? Eta bar. Bar, nîyo? Tekel püfesi bar. Ha, canîya hîra o. Terası, evet, tamam, orada. Terası. Balkonu var. Balkonu. Aha. Konik de rind yani. Ya. Sağ tarafta şey yenese. Hatta bine de ki havuz virazeni. Hatta ne? Ki havuz virazeni. Uza beseke millet awo pê azme kuro. Tabii, tabii, tabii. Ya, zaf rind. Uza kona bon esto. Uza çi kere şimdi qadê uza ke meno? Ya uza zimistana gerek. Zimistan, he? Zimistanik? Zimistan, hava sert, bir sert sene yani. Ha, kemer esto, orası kemer dişik. He. Hani bon çirnek viraştî ta kemer, kemer kanê. Bon kemer. Sey serre. Ya, ya. Aha. Restoran. Restoran nîyo? Hana, hana nêkerde ra, hana newe, ha. Hana newe kerde ra. Hana newe. Hana newe kerde ra. Ha, hana newe kerde ra. Şimdi ya. Aha. Ca rindek. Rindek. Aha. Etek. Oko. Ez qaytê zere kur. Ez qaytê gerek zere bikin. Zaf çî de muhîm tabi. Tuvalet. Hani ola ma vêsena hazir bu ne zaf rind ta. Sera ra de ne çî yok. Yok, küçük de xo tevejine. Dikkat küçük. Zaf çî de muhîm o. Sen sera Avrupa lo keno, aha. Tuvalet ne? Xizir bikiro, no zaf xerîb şiraw. Ya. Xatun hermetan o. Îkî tenya. Do girs o. Şiraw, aha. Ez tena îta de şinê, îta de buşirê. Îta de ca ronişteyne esto, ma da çi wazenê? Xizir o, da çi wazenê? Ez ke hurna sima de vîn ta. Fitileme. Namê taya Asma Köprü, nîyo? Asma Köprü. Asma Köprü. Pülümür, Dersim arasında. Arası, ne yol boyunda burada asma köprü var, mavi bir köprü var. Buradan geliyorsunuz. Sima ra vajîne, bêrê ta. Zimistanî besekenê bêrê. Zimistanî bêrê, payîzî bêrê, payîzî bêrê, amnanî bêrê, usarî bêrê, keyerî bêrê. Ma terme. Ya, zaf rindek. Xeyrli bo, ca asma xeyrli bo, zaf rindek o. Ya. Heq razî bo. Tek mutfağı o. He. Bono normal se vatêne qisey kena. Bono çêyî. Bono çêyî nîyo? Bono çêyî ya. Ek ca werdene. He, bono çêyî, ca werdene. Bono çêyî. Bono çêyî vanê ci ra, raşt e, he. Erzincan neresindesin abi? Gel. Ha, tek bono çêyî yo. Aha. Mutfak, tek mutfak onun Türkçesi. Fakat ki ne, çi hazır o, restoran. Ya, tertemiz. Pak o. Pak o, tertemiz. Xizir bo, pak o. Her ca pak o. He. Pak qeza mi estê? Pak qeza estê ama pak o yani. Qat kun estê. Pak o yani. Qat kun, qat kun yani. Şeyden pak o, pak o. Yani bardağı da çay bismeri. Rind, valla ez kî qayîl bî, ta zaf rindek o. Yani ta cawo de nişto ro, ta tenê çî werd ama sima ra mevajîne. Kan vanê Hesen onca şu cawo de gurîyo. Nişto ro no werd ama ca rind nîdî, ama ez guman kun gina ra pey ta beno rind. Ez gün ta nişto ro. Xatirê sima îta ra. Sima rê selam olsun. Hadi xatirê sima. Tamam, kayın Simon. Buyurun. Buralar çektin değil mi abi? Buraları çektim. Sen buraya restoran mı yaptın? He, restoran yaptım, açık kafe yaptım. Kafe yaptınız. Öbür tarafı yaptım, buraları yaptım. Korkuluklar, şeyler, köprüler. Evet. Hep senin emeğin burada. Evet. Komple. Bakalım o zaman. Şimdi dışından bakalım. Bu ahşap ev mi oluyor şimdi ya? Ahşap restoran. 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 Evet. Camlar açılıyor. Evet. Değil mi? Bunlar hepsi açılıyor. Güzel. İçeriyi çektik.